A bin for di Hulanda e miembronan di e grupo di trabou ku ta trahando riba e pre-clearance ku nos ke logra na aeropuerto na Aruba. Ta un grupo di trabou kaminda ku KLM ta partisipá den, Schiphol, Triple A di Aruba, gobièrnu di Hulanda i gobièrnu di Aruba. I den último dianan e grupo di trabou a avansá basta den e trabounan preparativo pa establesé un pre-clearance europeo na aeropuerto na Aruba. Ta algu úniko, e no ta eksistí den mundu ainda. I pa e motibu ei e ta rekerí un preparashon basta largu. Pero mi por bisa ku e reunion a bai sumamente bon i loke ta importante ta ku e representante di KLM Schiphol di Hulanda ta ekspertonan riba tereno di loke nan ta yama automated border control i border passage. I mi por bisa ku e progreso ta bayendo hopi bon. E inisiativa aki ta mustra e forsa ku Aruba tin ku nos parti di Reino, anto ku nos parti di Europa tambe. Pasobra e dor ku nos ta un pais den Reino i nos ta siudadano hulandes, ta hopi mas fásil pa implementá e inisiativa aki na Aruba. Pasobra pa bo pone un stashon ku ta kontrolá imigrashon den un pais tersero, ta algu sumamente difísil. Bo sigurá e pasahero ku bo tin nivel di seguridat, di diferente leinan ku bo tin ku tene kuenta di otro pais. Mientras serka nos, dor ku nos ta parti di Reino, i nos konosé otro, tin bon kooperashon ku Den Haag, ku e gabinete einan, ku ambtenarnan, nos a logra pone tur hende riba un liña pa nan por kooperá ku nos por logra algu asina grandi. Awor por ta na Aruba ta bisa, no, pre-clearance algu nos konosé kaba, no ta un big deal, pasobra ata nos tin pre-clearance merikano. Korekto. Pero pre-clearance europeo, simpel ku e persona, no ta eksistí. I dor di esei tin interes pa diferente partnernan. Anto, na mes momento, nos ta usando un teknologia inovativo pa nos fasilitá e fluho di pasahero, pa e fluho di pasahero bai mas lihé, pero na mes momento pa e bai mas sigur. Anto, einan ta importante ku Aruba ta kooperá i ku Aruba, ja, ta un lugá ku nan por test esaki tambe. Ma, por ehèmpel, na konferensianan internashonal nan ta bezig ta sigui di serka ki desaroyo tin na Aruba riba e tereno aki. Pasobra hopi gobièrnu ta purba, hopi ta purba, pero nan no por kombiná e prosesonan. I aki nan ta kombiná tur, anto esun ku ta benefit e pasahero. I na mes momento, mi entendí di tantu di Schiphol i di KLM, ta ku teknologia ku nan ta desaroyando aki na Aruba, ta asina interesante ku paisnan rònt tambe bin wak akinan ta kon nos a bai implementá pre-clearance europeo akinan i na mes momento e promé fase ku nan ta yama un happy flow, kaminda ku e proseso di pasa den imigrashon, di pasa via duana i di drenta avion, ta bira hopi mas fásil, mas lihé akinan. I na mes momento, momento ku nos ta logra esei, Aruba ta e úniko airport na mundu kaminda ku bo por drenta Merka i Europa. Anto, einan bo ta wak ku, ja, e forsa i importansia di Aruba den e proyekto aki.